Shafati lo uba bendiza kushumayela family yakho wethu ujongene nempi yama-Amoni zizizwe zintathu ezizokuhlasela uYehoshafati nomkhosi wakwaYuda akazimiselanga bawumabamba ukumkani wakwaYuda okokuba kukhona imfazwe azawulwa nayo kodwa suke aqubulisa la madoda aza kuye bawuxesibe ezomonzakalisa nesizwe sonke sakwaThixo. uYehoshafati into asuke wayenza ngenxa yoloyiko nongabikho prepared bawuathuma bamba waqokelela ibandla likaThixo engathi ngulo mzika ulihlathi esithi masibhekele etempileni ikhona imfazwe ezayo uthi umbhali kaThixo ahamba amadoda nomama babheke etempileni ewe nathi senze njalo ikhona imfazwe kaDisemba ezayo sizawubheka kumakhaya wethu abanye bazukufika abanye bazawufika belambatha kodwa livelile ilizwi lathi masibhekele etempileni siyalungiselela imfazwe ezayo. Xa befika etempileni uyathandaza uYehoshafati imeseji endiyithandayo Thixo ngabantu bakho aba mna ndodwa ndingumkhokheli wabo. Uthi umbhaleli kaThixo waphendula uThixo ngoYeziyeli bawuthika wathetha uThixo wathi Yeziyeli ixelela ukumkani okokuba angaqiphuki embilini angoyiki imfazwe le ajongene nayo akusiyo yakhe. Imeseji yokugqibela xa iphakama njengesiprofeto oba umdala ukamte ithi kuye ukumkani uzuthi xa ubheke emfazweni uthathe intombi zokuvuza uzibeke ngaphambili emini malibonke igama lenkosi uthathe amadoda aqhela ukulwa imfazwe uwabeke ngasemva ubheke emfazweni. Silapho namhlanje sibeke konke okwethu ukwenza kodwa sizovuma kuThixo sisithi Thixo siye emfazweni kaDisemba khawuweshiphe kuThixo vuma umbongo.